Di sebuah hutan kecil, Rara si tupai mendengar suara aneh dari dalam pohon. Gruk, krik, krik, hi. Suara aneh itu terdengar. Apa itu? Hantu pohon? Rara bertanya dengan gugup. Rara memanggil teman-temannya, Didi si burung, Momo si kelinci, dan Nani si kura-kura. Mereka semua berkumpul dan mendekati pohon tua itu. Tiba-tiba terdengar suara aneh lagi. Grr, semua terdiam. Lalu Momo membuka lubang kecil di pohon dan terlihatlah seekor beruang kecil sedang tidur nyenyak sambil memeluk boneka. Rara tertawa. Ha! Itu suara tidurnya. Sejak hari itu mereka tahu, tidak semua yang terdengar aneh berarti menakutkan. Didi berkata dengan semangat, "Aku pikir itu tadi adalah suara monster besar." Momo berkata dengan bijaksana, "Beruang kecil itu tampak sangat damai. Kita harus menjaganya agar tidak terganggu." Nani berkata dengan baik hati, "Ush is better."